Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah Taala ki azordi pe donn nou tawfik wa hidayat pou selebre mehfil e an prezans enn de nou bann serkataj, enn oulama ki toultan finn la pou nou, pou momem mo la azordi mo pe lir, se sa semin ki Hazrat finn fer. Nou fer dwa ki Allah Taala gard li sahih salamat, so travay ki li pe fer, e ki so saya toultan res lor nou. Se samem ki nou pou amenn dan nou kabar pou fer nour, e samem ki pou fer nou gagn shafaat Nabi zour Maidan Mahshar. Nou fer dwa avek sa konviksion la ki Allah Taala gard zot kom enn fler, parski dan Ahlus Sunnah wal Jamaah, kouma nou pe gete, ena boukou bann, kouma nou dir, nou bann poto finn ale, nou fer dwa ki Allah donn zot long, long vi, kouma nou dir, e ki zot travay lor maslak Ala Hazrat, inshallah. Fazilat lir Douroud Pak, selwi ki lir enn fwa Douroud lor nou Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala avoy 10 rahmat lor li, Allah Taala pardonn 10 so bann gouna, Allah Taala ogmant so darajat par 10 fwa. Kan ou dir Alhamdulillah, Subhanallah, fer tasbih pou Allah a haute voix, mem dan ou leker, Allah Taala donn ou enn pie dan Jannat. Nou fer dwa kan sa mehfil la fini azordi, nou pou ena par zardin pie dan Jannat. E nou lir Douroud Pak avek sa konviksion la ki azordi nou pe asiz dan Beau Bassin, nou pe lir. Me inshallah, sa lane la mem, omwin enn dimoun parmi nou pou asiz devan Gumbad-e-Khazra pou lir Douroud Pak.